Ebadotor górgan abar baindé, part 2. E kahiní yián luwa giyé dé furana niyomottú, síyara 1000, rukú 4ottú 6 foijjonto. Jecuwa edde Jerubabelor dehái diya mozin ebadotor górgan abar bandí tular ham zari accíl. Montor Yohúdi ókkol bondittú wafes fíri aibár age ze manúiccúne Yohúdiyaré kobza gorí félail ar bicí misá kúda ókkolor ebadot goijjé, hé manúic hítara ebadotor górgan abar bandíto dito nósa. Foóila cúrut hítara modot goríbolla sail. Montor hítara sóiyi Allar ebadot nogoré dé yián Zerubabel edde Jecuwaye zani fari hoiyé dé, Israilor Alla, yaáni añárár Allar ebadotor gór bandibár tuáñrár honó híssa nái. Hétolla bóli Yohúdi ókkolor ducmon ókkole manúic ókkolóre thiañ hábai, mistíri ókkolóre dhor lagai edde dómki di ebadotor gór bandí tular ham bon goríto sail. Ar ebadotor górganor ham 16 bosór fán bondó accíl. Tói Yohúdi ókkole tarár bol cókti nizollái dami dami gór banat mazé lagai diyé. Farsiyar badcá Sairas mori giyílgói, ar híbar zaigat badcá Dairas uiththíl. Badcá Dairasor hókumotor dusára bosórot nobi Hággai edde Zakríyaye Yohúdi ókkolóre Allar hóbor di ebadotor górgan abar bandí tular ham cúru goríbolla mocuwara diíl. Tói Zerubabel edde Jecuwaye mistíri ókkolóre abar hamot ainné. Baade héçiyar neta Thaithennaiye edde Yohúdi ókkolór oinno ducmon ókkole ebadotor górganoré abar bandíbolla hone ezazot diyé dé yián fusár goijjé. Hítara héçe ziín ór híinor baabute Dairasor hañsé ekkán siçí leikké. Ar ze Yohúdi ókkole ham gorér hítarar namoríyo yiánot leikkíl. Hítara zuafollá entazar gorédde októt ham gorát accíl. Hítara Dairasor hañsé lekí yián zanai diyé dé ki hoilé, badcá Sáirase ebadotor górgan abar bandí tulíbolla ezazot diíl. Ar Babiliyon ókkole ze cúna rufá ókkol ebadotor górottú loigílgói híinou fírai diíl. Badcá Sáirasor lekágun talac gorí híinot badcá Sáirase ki hókum diyé dé yián saibólla badcá Dairase hókum goijjé. Hítara Midiya elahar Ekbatánat badcár mohólot eggúa boói faiyé, zibát badcá Sáirase hókum diíl dé yián leikká accíl. Yián loi zana zade ki hoilé, Yohúdi ókkolóre ebadotor górgan bandíbolla ezazot diya giíl. Edde ebadotor górganor buniyadi hottór óibo dé yiáno hoóil. Ar yiáno hókum diíl dé ki hoilé, foóila ebadotor góror cúna edde rufar malsámana ókkol wafes fírai diya foribóu. Badcá Dairase hé elahar neta Tháithennare ebadotor górgan bandí tular ham bondó nogoríbolla hókum diyé. Ar Yohúdir ducmon ókkolóre ebadotor góror bandí tular ham soledde héntu duré rakíto hókum diyé. Aró ebadotor górganor hamot zedún thiañ hóssa ó, hédun híin beggín hé elahattú házana uçé dé héntu diya foribóu hoiyé. Imam ókkolóre kurbanilla zanuwar, giyú, nun, anguror roc edde tel diya foribóu. Ar ze hé hókumman nomanibóu, yáto hé niyommánoré bodolitó saibóu, hítare fáñci diya zaibóu. Hókumman elan goijjér ar Yohúdi ókkolór ducmon ókkolóttu hókumman manon sára ar honó rasta nuaccíl. Nobi Hággai edde Zakríyaye Yohúdi ókkolóre hósla diíl, edde ebadotor górganor ham honó uldha goróiya sára solat accíl. Dairasor hókumotor 6 lomboror bosórot ebadotor górgan baindá óiye. Manúic beggín dola ói ebadotor górgan kúla cúru goríbolla mela goijjé. Manúic ókkolór gunálla kurbani ókkol dibolla yián ekkán bicí bála mouka accíl. Ebadotor górgan sóoñlibolla edde yiánor ham ókkol goríbolla imam ókkol basá giyé. Bicí kúcir sáñte azadir id manaiyé.